Monsieur Fukuhara, c'est un grand bonheur, un grand plaisir, un grand honneur d'être aujourd'hui auprès de vous. ご列席の皆様、そして福原さん、私今日この場におりますこと、大変な喜び、幸せ、そして栄誉と感じております。Monsieur Fukuhara est un infatigable combattant de la culture. 福原さんはまさしく文化に対していろんな戦いを展開する疲れを知らない人間であります。Rien ne l'arrête. 彼をストップ、とどめることはできないと思います。Il est sur le front en permanence. 常に前線のトップに立っておられる。Par son métier déjà. もちろんビジネスマンであられた時は非常に活発な方。Mais aussi à travers ce qu'il a entrepris année après année pour porter partout au Japon et en dehors du Japon la parole de l'art et de la culture. そしてまたビジネスを離れた後も日本において、そして日本の外においても文化に対していろいろなことを主張されてきた素晴らしい方です。C'est un exemple admirable de fidélité à des engagements forts et clairs. 非常に文化に対する深いコミットメントを持っておられる、文化に対して非常に忠実な方と私は位置づけております。Donc, lorsque M. Fukuhara lance un appel à se retrouver à une manifestation comme celle-là, on ne peut pas résister. したがって福原さんからぜひ来てほしいというお誘いを受ければ、もうお断りする理由は全くなかったわけであります。Alors, on m'a demandé, dans le cadre de vos travaux, de dire quelques mots sur les batailles qu'il a fallu mener pour donner naissance au nouveau Louvre en France dans les années 80. 1980年代にルーブルを新しくするという、そのような戦いが展開されたわけでありますが、この戦いについて改めて皆様にその趣旨をご説明するということであります。Cette naissance ne peut s'expliquer sans comprendre le contexte culturel et politique de l'époque. この新しいルーブルの誕生を語るには、その当時一体フランスがどのような文化的なあるいは政治的なコンテクストの中にあったかどうかをまず言及する必要があります。En période normale, ce n'aurait pas été possible. すなわちフランスが普通の状態であったのならば、このルーブルの計画は実現不可能だったでしょう。Cela se passe quelques jours, quelques semaines après la victoire de M. François Mitterrand à l'élection présidentielle le 10 mai 81. 1981年5月10日、ミッテラン大統領の誕生というこのような重大な出来事がフランスにあった社会党政権となるわけであります。このような偉大な事件があった数日後、数週間を通じて新しい戦いが展開されたわけであります。Les nouveaux dirigeants sont portés par une volonté de changement sur tous les plans. 国のリーダーたちはフランスのいろいろな側面において新しい息吹をもたらそうと主張したわけであります。Et la culture est affirmée comme une priorité absolue. そしてその中でも文化というものが優先順位、プライオリティの高いものとして位置づけられました。L'idée est de changer la vie profondément et la culture est l'un des instruments de ce changement. フランス人の生活を根本から考え直す、作り変える、その中において文化というものが重要なテーマであったわけです。Cette priorité absolue s'exprime sur deux plans. この文化がプライオリティの高いものであった。それは二つの側面からも追求することができます。Premièrement, sur un plan quantitatif. まず量的な側面においてのその文化の重要性。Et M. Fukuhara, dans son intervention, a évoqué ces sujets d'argent.
で、その量的というのはもちろんその財政的な、量的な意味を持っているわけでありますが、この点については福原さんのお話の中でも追求がありました。La première décision prise par le gouvernement, le nouveau président, a été de multiplier par 2 immédiatement le budget de la culture. すなわち新しい大統領がフランスに誕生し、この新大統領の最初の方針が文化予算をこれまでの2倍にするということであります。C'était une décision sans précédent. このように文化予算を急に2倍にするということは前例を見ないものでした。Et en même temps, il était affirmé que, année après année, pendant les 7 ans du mandat du président, le budget de la culture augmenterait régulièrement jusqu'à atteindre 1% du budget de l'État. そして、この大統領の任期というのは7年なわけでありますが、この7年の任期の間、毎年ごとに文化予算を増やしていき、国家予算の 1% が文化で占められるという、そのような状況にまで成長したわけであります。Le changement aussi est qualitatif. そして、この金銭面、財政面だけでなく、質的な面においても向上がありました。C'est une refonte complète de la politique pour les arts. 文化というもの、芸術というもの、質の面でも、いろいろな新しい試みをしなくてはならないということです。Avec une double volonté d'excellence et de démocratisation. 文化のエクセレンシー、そして文化の民主化ということです。L'ambition est immense. したがって野心はすごく強いものでありました。La politique nouvelle affecte tous les arts. 新しい政策というものは文化のあらゆる側面にわたって浸透していかなくてはならない。Et touche tous les âges, des petits jusqu'aux grands. その非常に、文化、芸術としてはあまり目立たないものであるものから非常に重要な芸術的な側面まであらゆる側面における全部を網羅した政策であります。Et veut pénétrer toute la société. そして社会のあらゆる人たちにも浸透するような文化政策。Chaque école, chaque village, chaque ville. あらゆる学校で、あらゆる村で、あらゆる町で、les hôpitaux, les prisons, tous les lieux. 病院でも、そして、刑務所でも、あらゆる施設において文化を浸透させる。Alors j'en viens progressivement à notre sujet. このような、まず前置きをいたしまして、本来のテーマに入りたいと思います。Ce souffle nouveau atteint aussi les musées. そしてこのような文化に対する新しい武器が美術館に対しても吹き始めました。Les musées étaient le parent pauvre de la politique officielle des précédentes années. それまでのフランスの政治の中では、文化というものは言ってみればちょっと除外されてしまった、無視されたような存在でありました。Nous décidons un plan national de rénovation de tous les musées de France. したがって、この国にあるいろいろな美術館というものを根本からイノベーションしなくてはならないというのが国の政策として確立したわけであります。Qui porte sur les points suivants, rapidement. そのために次のようないろいろな点を展開いたしました。Rénovation des bâtiments et des lieux. 建物を新しくする、その場所、施設全体を新しくするということ。De Lille à Bordeaux et à Grenoble. リルとかボルドーとかグルノーブルとか市町村においてもそれを徹底させる。Au total, près de 200 musées. すなわち合計いたしますと200にわたるミュージアムと称せられる施設がその対象となりました。Encouragement à l'enrichissement des collections. そしてそのコレクションの内容ももっと高度の高いものにする。Ouverture à de nouveaux publics. そしてもっと多くの人たちをそのミュージアムに対しての関心を高めさせる。Notamment aux jeunes. 特に若い人にそれを訴える。Transformation profonde du statut des conservateurs de musées qui étaient spécialement maltraités. そしてミュージアムの定款あるいは規則そのものもやはり時代に合った内容にしていかなくてはならない。Ils deviennent tous conservateur national du patrimoine. そして、そのスタッフの人たちはみんなが、そのミュージアムのスタッフとしての意識を持つ。Et aujourd'hui, nous avons une nouvelle génération de conservateurs nationaux du patrimoine de
très haute qualité. で、今日におきましては、このように美術館など、そういう公の施設に対して、学芸員の方々がまさしく新しい世代の学芸員として活発な活動を展開しております。Parallèlement à cette politique nationale et sur tous les plans conduite par le président et par moi-même, nous décidons plus spécialement d'engager un certain nombre de grands travaux de référence. このように、まず国の中央のレベルにおいて大々的な新しい文化政策を展開し、そしてさらにいろいろなレベルにおいて多くの人たちをこの国の中央の政策にコミットさせていく。Un nouvel opéra, une cité de la musique, l'achèvement du musée Picasso ou du musée d'Orsay ou la cité des sciences. ルーブルだけでなく、オペラ座、そして、シテ・ドゥ・ミューゼ、ピカソ美術館、オルセイ美術館など、いろいろな施設も、この全体のコミットメントの中に組み込まれてまいりました。Mais aussi d'autres grands projets en province, une école nationale de la photographie à Arles, un centre national de la bande dessinée à Angoulême. そしてさらに地方においても、例えばアルルにおける写真を学ぶ新しい学校の実現といったような事例も多々ありました。Alors le Louvre. では、ルーブルについてもう一度話を戻しましょう。Le Louvre de 1981 est certes un palais prestigieux. 1981年のルーブルでありますが、mais en tant que musée, d'abord il est amputé d'une partie de ses espaces par la présence du ministère des Finances qui occupe toute l'aile qui se trouve le long de la rue de Rivoli. もちろんルーブルそのものの存在は確固たるものでありましたが、しかしルーブル宮と言われているその建物の一部をルーブル美術館が占めており、その他の部分は当時の財務省が特にリボリー通り側に面したルーブル宮の部分はこの財務省が使用していたのであります。Ces murs sont poussiéreux. で、財務省が使っていた部分も含めて、ルーブル宮そのものが非常に建物がくすんでいた、汚れていた。difficile de trouver l'entrée. 一体入り口はどこにあるのと迷子になってしまう。Les visiteurs sont peu nombreux. そしてビジターの数も増える一方です。Les collections mal présentées. で、コレクションはうまく展示されていない、決して素敵な展示とは言えない状態であった。La cour Napoléon, là où se trouve aujourd'hui la pyramide, était en vérité un immense parking. で、今、ガラスのピラミッドが立っている部分は、ナポレオンの中庭と呼ばれている部分でありますが、ここは駐車場であったんです。utilisé par les fonctionnaires du ministère des Finances. すなわち財務省のそのスタッフの人たちが車で通勤する、その駐車場になってました。Bref, c'est un musée qui faisait parfois peine à voir. したがって美術館、あるいは博物館といってもなんだか気の毒だなというような気持ちになっちゃうような施設でありました。Comme François Mitterrand me demandait à ce moment-là de lui soumettre toute une série de grands projets, で、ミッテラン大統領から私は呼び出されまして、新しいいろいろな文化的なプロジェクトを考えてほしいと言われました。Je lui adresse une lettre le 21 juillet 1981. これは1981年7月21日に大統領から書簡をもらいまして、そのような趣旨の内容がもらえた書簡でありました。C'est en quelque sorte l'acte 1 d'une dramaturgie qui va se jouer sur plusieurs années. したがってこのルーブルを新しくするというドラマがその時第一幕として始まったわけであります。Et je me permets de citer un extrait de cette lettre. で、この大統領からの書簡の一部を引用させていただきますと、このように書いてありました。Note au président de la République. 大統領が次のように言っています。Note au président de la République, objet le Grand Louvre. 大統領、そして、ルーブルについての我々の目的。Au titre des grands projets dont nous pouvons rêver pour Paris, il y aurait une idée forte à mettre en chantier, recréer un grand Louvre
en affectant le bâtiment tout entier au musée. パリにはいろんなプロジェクトをこれから展開しなくてはならないという計画があるが、その中でもルーブルに関しては、すなわちルーブル宮本来の姿を美術館として再構築しなくてはならないのである。En retrouvant son unité première, le Louvre deviendrait le plus grand musée du monde. すなわち、ルーブル宮そのものの姿を全面的に再検討することによって、ルーブルの本来の姿が実現できるのである。Il serait débarrassé enfin des centaines de voitures de fonctionnaires qui enlaidissent les abords du Louvre. ルーブル周辺を見にくくしている数百台の公務員が使っているその自家用車の徹底的な退去も当然必要である。Le ministère des Finances devrait déménager. すなわち財務省はこのルーブル宮からよそに移ってもらわなくてはならない。Il y aurait là, au bord de la Seine, un geste architectural à accomplir à quelques pas des Invalides et du Grand Palais. アンバリード、グランパレーに近い、このセーヌの川岸の近くにおいて大々的なプロジェクトを展開する必要がある。Et François Mitterrand m'a répondu à la main sur cette lettre en écrivant note à Jacques Lang, bonne idée. ごめんなさい。今の書簡は私がミッテラン大統領に書いた手紙の内容の一部でありました。私自身、ラング文化大臣としてミッテラン大統領に提示した手紙の内容であり、それに対しまして大統領からは、ジャックさん、非常にいいアイディアをいただいたと。Bonne idée, mais difficile, difficile, je n'arrive pas bien à lire, difficile, mais comme toutes les bonnes idées. その大統領からの、mais comme toutes les bonnes idées. 大統領からのその返答なんでありますけども、ちょっと読みづらかったのでごめんなさい。今ちゃんと読めましたが、大統領は次のように書いて返事をくださいました。ジャック、非常にグッドアイディアだけども、すべてのグッドアイディアがそうであるように、グッドアイディアは実現が非常に難しい。Comme je connaissais assez bien son langage, je l'ai traduit par les mots suivants. 大統領のしかし言い草は私もよくわかっておりましたので、この実現が難しいと言っている部分は私はこのように解釈いたしました。すなわち、Il va le faire, やりましょうということ。mais on va devoir se battre pour le réaliser. やりましょう。でもそのためにはかなり厳しい戦いが待っていますよという、そういう意味だと解釈したわけであります。Et en effet, ce furent plusieurs années de lutte pour faire sortir de terre ce nouveau Louvre. 確かに実際にこの戦いが始まりますと何年間にわたっても、展開された長い戦いでありまして、ルーブルはやっとその新しい姿をこの土の中から浮上させたわけであります。Quelques semaines plus tard, acte 2, le 24 septembre, lors d'une conférence de presse en présence des ministres, il annonce la décision de déplacer le ministère des Finances. この最初の書簡の返事の後、その数週間経った9月24日でありますが、大統領自らがこの計画、ルーブルの、グランルーブルの計画の実行ということを発表するわけであります。Stupéfaction des ministres des Finances. これは閣議の場においてでありましたが、当然、その当時の財務大臣のびっくりした顔が想像できます。Enthousiasme des conservateurs du musée. もちろん、美術館の館長の非常に喜んだ顔は当然であります。Mais au fond, le scepticisme domine. しかし、そういう両者の間にからさらに対照的なのは、多くの人たちがこのプロジェクトに対し非常に懐疑的な面を持った。Peu de gens croient qu'on ira jusqu'au bout. 非常に全員、ほとんどの人が懐疑的な気持ちを持っていて、プロジェクトは最後まで到達できないんではないかと思ったわけであります。Ils se trompent sur notre détermination et notre entêtement, un peu comparable à l'entêtement et à la détermination de M. Fukuhara.
懐疑的な人たちは、しかし私たちがいかなる強い決意を持って、そして必要にこのプロジェクトを実現できるのだという強い信念を持っているということに気がつかなかった。この辺は福原さんにもよくわかっていただけると思います。Le troisième acte, c'est le choix d'un architecte. で、3幕にこのドラマは移りますが、この3幕の重要なテーマでは、このプロジェクトの総指揮者である建築家を誰にするか。François Mitterrand et moi-même avions une grande admiration pour l'architecte américain Pei. ペイというアメリカ国籍の建築家に我々、ミッテラン大統領も私も非常に関心がありました。Nous avions admiré l'extension réalisée par Pei de la National Gallery de Washington. ワシントンのナショナルギャラリーの新しい増築部分を実現したペイの作品。これに対して私は非常に感動を覚えていたわけであります。Nous nous sommes dit que Pei était à la fois assez moderne, mais en même temps classique. このペイという建築家は非常にモダンな面も、そして古典的な面も持っている。Pour traiter avec délicatesse un monument comme le Louvre. ルーブルのようなモニュメントを非常にデリケートに取り扱うには、その十分に手腕を持っていると確信したわけであります。Nous l'invitons donc à venir à Paris et il passe quelques jours, quelques semaines plus tard, du 9 au 12 décembre 81. 1980年の12月9日の日にペイにパリに来てもらって、早速現場を見てもらいました。Acte 4, si je peux dire, c'est l'avant-projet. そこで第4幕に入りますが、これは計画前の時です。Pei vient, après avoir travaillé secrètement dans son atelier à New York, il nous présente les éléments de sa réflexion le 22 juin 83. 1983年6月22日、ペイは、その前に、そのニューヨークのアトリエで、秘密裏に進めてまいりました、このルーブルに対する自分なりの考え、というものを、策定いたしまして、Il ne propose pas à ce moment-là la construction d'une pyramide. 私どもにその計画の内容を示してくれたわけでありますが、まだピラミッドの話には言及されてませんでした。Il met l'accent surtout sur deux idées simples. まず当初の彼の方からの説明には2つのポイントがありました。La lumière. まず光。Comment faire pénétrer la lumière dans ces lieux. この新しいプロジェクトの中で光、というものをどのように扱うかということ。Deuxièmement, la centralité, la nécessité d'une entrée centrale. そしてもう一つのポイントというのは、従来のルーブル美術館は入り口があちこちにあったんですが、まずその正面入り口というものを確固たるものにする。その正面入り口の実現。Nous approuvons ces idées de bon sens. 私どもはその2つのポイントを聞いて、全面的に賛同の意を表しました。Et l'acte 5 va pouvoir se jouer. で、第5幕に従って入ることができました。Le 23 janvier 1984. 1984年1月23日の。Il présente un projet qui comporte en effet aussi la construction d'une pyramide. そこで第5幕のスタートとなるわけでありますが、その時の、まず最初に私どもに見せられたのが、ピラミッドの考案です。Cette pyramide marque l'entrée centrale du musée. この中央入り口に、このピラミッドが置かれるという案。Ce projet, il le présente devant un organisme qui s'appelle la Commission nationale, la Commission supérieure des monuments historiques. 歴史的建造物上部委員会という場においてペイがこのピラミッドの案を提示したわけであります。Qui n'a qu'un pouvoir consultatif. で、この委員会というのは単なる審議をする、あるいはいろいろな意見を出す委員会でしかなかった。Délibérations peuvent faire du bruit. そしてしかしこの委員会がいろいろな議論をするということは当然反響も呼ぶわけであります。On commet une petite erreur. で、この委員会はちっちゃな間違いを犯してしまった。On présente le plan en diapositive dans le noir. スライドでもってこのプロジェクトを紹介すると、ce qui permet à tous les courageux
d'exprimer des sentiments fort peu sympathiques. まあ、そのスライドを見て、なんだかあんまりというような、むしろ、マイナスの意見が出てくる。Et même parfois xénophobes. で、中にはなぜこんな外国人に頼まなきゃいけないんだという外国人に対するその嫌悪感を表明する者もいる。Pei a été très blessé par cette réunion. したがってペイ自身もそのようなミーティングに非常に失望感を味わってしまったわけであります。Finalement, nous réussissons à dégager une faible majorité. まあ、しかし、一応ペイのデモプロジェクト民ではないかという一部の人の、好感を感じたわけであります。Il faut dire que cette commission, généralement, est toujours contre tout. まあ、この、いろいろ国の美術館を審査する委員会というのは何でもいいから反対するという委員会でもあったわけであります。Bref. まあ、それはともかく。L'épreuve est passée. いろいろな試練を、Mais le projet aussitôt pénètre dans la vie publique, dans la presse. ペイのプロジェクトというものが、報道機関などを通じて一般の国民にもだんだんと伝わっていく。Et alors, c'est la tempête. そうすると嵐が巻き起こりました。Et de partout surgissent les protestations. いろんなところからあんなのダメだと。Le journal François appelle à l'insurrection. フランス・スワルなどという新聞は、まあこれは全く暴動を起こすにふさわしいプロジェクトであると。Même le sage journal Le Monde hurle. ルモンドという非常にその賢明な、日刊誌でさえも、いろいろマイナスの面を言う。Laisse entendre que nous voulons transformer le centre de Paris en Disneyland. ディズニーランドがパリの中央部にできてしまうという、そのような記事の内容でありました。Bref, nous vivons des moments assez heurtés, assez tumultueux. まあ、このように非常にいろいろと、ガヤガヤした意見の出る時代を経験することになりました。Mais pour gagner la bataille de l'opinion, nous disposons de quelques atouts. まあ、しかし、こういった世論からのいろんな攻撃を受けて立つには、いくつかの切り札も私たちは持っておりました。Premièrement, nous-mêmes. まずその切り札で一番重要なのは私たち自身の確信であります。notre conviction absolue. 絶対的な確信を私たちが持っていた。これは重要な切り札です。Rien ne nous fera plier. 我々がその譲歩する、あるいは諦めるということはない。Le 13 février 1984, la présidence de la République publie un communiqué approuvant définitivement le projet. そして1984年2月の19日、大統領はこの新しいルーブルのプロジェクトを全面的に支援するというコミュニケを発表いたしました。Et crée en quelque sorte l'irréversible. まあ、このコミュニケが発表されたことによって、もうその後戻りはできないという状況になったわけであります。Mais nous avons un deuxième allié, un autre allié que nous-mêmes. で、私どもが賛成派であって、そしてもう一部私たちに、同調するグループもありました。Un adversaire politique. Un adversaire politique. すなわち政治的には我々に対立してた人がどういうわけか、ここには同調してくれたんです。Que vous connaissez bien ici au Japon. 日本でもよく知られた方です。Il est à ce moment-là maire de Paris. 当時はパリの市長でありました。Son nom est Jacques Chirac. ジャック・シラクという人物です。Je le connaissais assez bien. 私はかなりシラク市長のことをよく知ってました。Et notamment son tempérament volcanique. 非常にその火山のように爆発することもある。Et alors, pour éviter qu'il ne prenne parti contre le projet, je l'ai fait discrètement approcher par des amis communs. まあそこで、このシラク市長を怒らせないために、私は共通の友人である人たちに仲介役を頼んだわけであります。Madame Pompidou. まず、ポンピドゥ夫人。Le grand architecte Jean Prouvé, qui avait présidé le jury pour la construction du centre Pompidou. ポンピドゥセンターの建築コンペの際にジュリーを務めましたジャン・ブジェ。Le compositeur, chef d'orchestre Pierre Boulez. ピエール・ブレーズという指揮者。Qui lui disent, Monsieur le maire, recevez l'architecte, voyez la maquette,
accordez-vous un peu de temps avant de décider. こういった人たちの協力を得まして、ぜひシラク市長をなだめてほしいと。まず市長に、いろいろ反対の気持ちはあるでしょうけども、このプロジェクトを考えているその建築家にまず会ってみたらどうですかとシラク市長に勧めたわけであります。Le conseil a été suivi par le maire de Paris. そしていろいろな助言がなされて、Et finalement, il a donné son accord sous réserve que l'on réalise une sorte de... que l'on visualise la pyramide dans la cour Napoléon en tendant des câbles qui permettent de prendre la dimension, l'insertion, la mesure de l'insertion de la pyramide dans l'espace. その、シラク市長もだんだんといろんな助言を受けて気持ちが動いていき、そしてでは、このルーブルを大改築することに合意をするという気持ちが固まってきた。ただ、このナポレオンの中庭に建てられる、そのピラミッドの、その正面入り口でありますけれども、このピラミッドを全面的に地上に出すのではなく、なるべく、その目立たないような形でいろいろなケーブルを使ったような技術を駆使して、そのピラミッドの規模というものを目立たなく、しかし斬新な感じで仕上げるべきだという意見をシラク市長が出したわけであります。Donc, nous avons tendu 3 câbles. したがって3本のケーブルを張りまして、Et finalement, tout le monde s'est aperçu que cette pyramide qui avait provoqué tant de fantasmes disproportionnés. あんなところにピラミッドが大々的にできるなんかというのは全然バランスが取れないではないかと非難の的であったんですが、était finalement de taille modeste. 実際にこのケーブルを張ることによって、その目立たないような大きさのサイズにすることができ、C'était loin d'être la pyramide de Khéops. したがってエジプトにあるようなあんなピラミッドではないわけであります。Et, disons, cette proposition du maire de Paris a contribué à calmer un peu la température. したがって、このシラク市長のそういったケーブルを使って、なるべく形をその目立たないような控えめなピラミッドにするということで、反対を唱えていた人たちの気持ちも静まってまいりました。Alors, ce que je voudrais vous dire à présent, c'est que le Grand Louvre, ce n'est pas seulement cette pyramide. グランルーブルに関して私がここで強調しておきたいのは何もこのピラミッドのことではない。C'est un projet beaucoup plus vaste. ピラミッドだけではないんです。もっ beaucoup plus と complet. 大々的な、そして複雑なプロジェクトであったわけです。Je dirais, pour résumer les choses, que c'est un projet à 3 dimensions. 言ってみれば3つのディメンションを持ったプロジェクトでありました。Premièrement, c'est un projet urbain et patrimonial. 国の遺産としての、その都市の中央部にある、位置づけられるプロジェクトであるということ。s'attache au monument lui-même. そして、ルーブルという歴史的な建造物であるということ。Rapidement, premièrement, nous avons restauré l'unité du monument en faisant partir le ministère des Finances. 財務省には撤去してもらったことによって、ルーブル級本来の姿をもう一度実現し、その全面的な美術館としてその建物を当てるということ。Et nous avons construit un autre ministère, un nouveau ministère. ということで、財務省には移転してもらいましたので、財務省用の新しい建物は別の土地に作ったわけであります。Deuxièmement, nous avons restauré pour la première fois la totalité du monument. そしてもう二つ目重要なこのプロジェクトのディメンションというのは、全面的な改築のプロジェクトであったということであります。Nous avons mis à jour les fondations du premier château féodal. 中世の時代からここには城が築かれていたので、その昔の中世の時代の、その土台を発掘いたしました。掘り起こしました。Aujourd'hui accessible par le visiteur. そしてその発掘した中世の土台というものは今、ビジターは見学することができます。Troisièmement, j'aurais dû vous le dire en premier lieu,
2 chantiers considérables de fouilles archéologiques ont été entrepris dans les 2 cours, la cour Napoléon et la cour Carré. ナポレオン、そしてキャレーのその中庭、この2つの、中庭において大々的な発掘作業がなされたということが3つ目のディメンションでありますけれども、これは最初に言うべきであったかもしれません。Nous avons découvert des vestiges assez passionnants. したがってこの発掘をすることによって非常に思ってもいなかったような新しい遺跡の発見をしたわけであります。Y compris la couronne d'un roi. 王様の王冠まで見つかってます。Projet urbain et patrimonial, disais-je, à côté du monument, nous avons décidé de restaurer aussi le jardin des Tuileries, qui était totalement à l'abandon. この都市の中央部にその重要な文化遺産の大々的な再建プロジェクトを展開するということで、当然その周囲のものにもそれは影響を及ぼすわけでありますが、そのルーブル宮に隣接しておりますチュイルリーの公園、これもその改築の対象になりました。Et enfin, nous avons établi par un pont conçu par un brillant ingénieur, M. Mimram, une liaison entre le jardin des Tuileries et le musée d'Orsay. そして、チュイルリーから、オルセー宮、今もオルセー美術館になっておりますが、それを、セーヌ川の橋を使って渡るという、その橋の、改築も、大プロジェクトの一部であります。Je termine ce point en vous disant quelque chose que certainement vous avez vécu vous-même dans d'autres circonstances. Cette rénovation du Louvre a eu un effet d'entraînement vis-à-vis d'autres, pour d'autres monuments dans les environs. 私は、このプロジェクトを通じて、これは、このルーブルに関してだけでなく、他のプロジェクトもよく経験したことでありますが、一つのプロジェクトをリノベーションするということをいたしますと、それが他のモニュメントに対しても波及効果を持つわけであります。La place Vendôme a été restaurée, le Palais Royal a été restauré. 例えば、バンドーム広場も、パレロワイヤルも、このルーブル宮の再構築に伴って、その、同じようにリノベーションの対象となったわけであります。Deuxièmement, le Grand Louvre, c'est aussi un projet architectural. そして、このプロジェクトそのものが非常に建築学的にも大変贅沢なプロジェクトで、改修プロジェクトであるということであります。La pyramide proprement dite. ピラミッドも見事であるし、Et sur ce plan-là, je dirais une seule chose, c'est le souci de perfection absolue, et là aussi entêté, de l'architecte Pei. ペイという建築家、非常に完璧主義者であって、この完璧主義を、絶対、徹底的に追求するために、本当に強情だと思うほど、その徹底した仕事ぶりであります。それがこのピラミッドの実現の背景となっているわけであります。Un exemple, on sait que le verre n'est jamais pleinement et totalement transparent. まずガラスという素材でありますけども、ガラスというのが完全に透明とは言えない素材であることは事実であります。Inévitablement, il y a quelques reflets plutôt bleutés. ガラスの場合には、何をしてもどうしてもちょっと青みがかった、輝きが生じます。Et il disait, je veux un verre transparent. で、ペイという建築家は、こういった青みがかった輝きなどが欲しくない、完全に透明性を持ったガラスがいるんだと、必要なんだと主張したわけです。Et la grande maison française Saint-Gobain n'y arrivait pas. サンゴバンというフランスでトップのガラスメーカーがありますが、サンゴバンでさえもこのペイの要求を満たすことができなかった。Alors il a fait des recherches. Je crois qu'il a trouvé en Allemagne, chez un constructeur, un verre qui, de petite dimension, ne comportait aucune zone, aucun élément de couleur.
C'est totalement transparent. 3番ができないということで、ペイ建築家は、ドイツに行きまして、ドイツのメーカーが小さなサイズであれば、完全に透明性を持つガラスというものを作っている。ガラス特有の青みがかった光は全然見られない。透明性、完璧です。Naturellement, le travail accompli portait pas seulement sur l'entrée du musée, mais sur la totalité des espaces, en particulier, c'est un point extrêmement important, sur ce qu'on pourrait appeler les coulisses. で、今回のグランルーブルのプロジェクトは何も正面入り口を改築するということだけでなく、建物全部にわたってのプロジェクトであり、中でも見えない部分、すなわち、背後にある部分、屋根裏部屋とか、そういうところも重要であったわけであります。Avant les travaux, 80% des surfaces étaient affectées aux collections. この工事が始まる前は 80% がコレクションによって占められておりました。20% pour les réserves, les ateliers de réparation, et, beaucoup trop peu. 展示用には 80% が使われていて、残りの 20% が、展示されてない作品を保管したり、あるいは修理のためにいろいろな道具を置いているような場所でした。Le génie de Pei a été de construire une véritable ville souterraine. ペイの考えというのは、地下に新しい町を作るという構想であったと思います。Donc, un mot quand même sur une péripétie qui a momentanément ralenti le projet. 一時、工事が遅れるような一つの出来事もありましたが、それについて言及しておきましょう。Tout à l'heure, je vous l'ai dit, nous avions décidé de construire un nouveau ministère des Finances et les ministres des Finances de François Mitterrand avaient quitté la rue de Rivoli avant les élections de 1986, de mars 1986. 先ほど、このルーブル級そのもの全部をルーブル美術館として再現するために、それまでその建物の一部を使っていた財務省には撤去してもらう。そして大臣そのものもリボリ通りのそのオフィスから撤去するということ。その1986年3月でありますが。Mais le nouveau ministre des Finances du gouvernement de M. Chirac avait, pour des raisons de prestige, souhaité réinstaller les bureaux du ministre des Finances dans l'aile Rivoli en transformation. すなわち、そのシラック大統領が生まれまして、そのシラック政権の財務大臣になった人物は、いや、私はこの従来の財務省に居残るんであると、大臣の執務室はリボリー通りに面した非常に素晴らしい執務室であると。ここに私は居残って財務大臣としての仕事をするんだと主張したわけであります。Ultime acte de résistance. ということで、抵抗が始まったわけであります。C'était assez pittoresque d'ailleurs d'aller lui rendre visite. Je suis allé à son bureau au milieu des gravats. もうすでにいろいろ工事が始まって、財務省の移転が、進行中であるにもかかわらず、その財務大臣本人はその工事場の中の自分の執務室に残る。私も彼に会いに行きましたけども、いろいろ工事の中をこう渡り歩いて、やっと彼の執務室まで到達するというような状況でした。Troisième et dernière dimension du projet du Grand Louvre, c'est évidemment un projet muséographique. C'est un musée. で、忘れてはならないのは、このルーブルというのは、まず、その、博物館であるということであります。Sur ce plan, nous avons réussi certaines choses et moins bien réussi d'autres. この博物館としてのルーブルのその位置づけということで、成功している部分もあれば、ちょっと、という部分もあります。Là où nous avons moins bien réussi, c'est dans le fait que nous avons, pour des raisons de compromis tactique, maintenu la division du Louvre en départements.
妥協した部分というのがまずありまして、すなわち新しいそのルーブル美術館、博物館ということで、いろんな部門に分かれているわけでありますが、département des peintures, département des antiquités orientales, département des antiquités grecques et romaines, ギリ etc. シャ、ローマ部門とか、いろんな部門に分かれております。Pourquoi? なぜこのように部門分けをしているか。Alors, je vous l'ai dit, il fallait une force politique déterminée pour réaliser un projet aussi difficile. 冒頭にも申し上げた通り、このような大々的なプロジェクトを実現するにはかなり強い政治的なパワーが必要であります。Et nous avions besoin de l'appui des conservateurs et des chefs de département. そして実現するためにはそれぞれのルーブル美術館の部門の総責任者のサポートも不可欠であります。Donc nous avons conclu une sorte de compromis. したがって、その部門責任者の人たちとの間の妥協というものが必要であっ Et た。 chaque chef de département a eu le sentiment d'être renforcé dans son autonomie et dans sa puissance. すなわち各部門を統括している責任者は自分の部門がこの改築プロジェクトによって十分にさらに、部門としての、輝きを増すのであるという確信が持てなければサポートも得られないはずであります。Alors qu'il lui fallut peut-être abolir les frontières, établir une organisation plus transdisciplinaire. すなわち私の考えでは本来ならばそれぞれが部門が部門として独立して自主的にその部門としての性格を確立するというよりはむしろその部門ごとの境界を撤去してしまってた方がこの時は良かったんではないかと、この際思い切って部門などはなくして全部一体化してしまう。Et malgré l'accroissement considérable des réserves, chaque chef de département a eu tendance à vouloir présenter le maximum d'œuvres dans son domaine. そして実際には展示されていないものもいろいろ倉庫に収められている。したがって部門としてはもっとその展示スペースを確保して、今展示されていないものも倉庫から引っ張り出してきて全部見せたいというそういう強い希望を当然ながら持っていた。Et je rêve encore que dans chaque département, il puisse y avoir une présentation historique, géographique, pédagogique des œuvres pour initier ou faciliter l'accès. そういう、それぞれの自分たちの部門をもっと一つの部門として確固たるものにしたい。ですからそういう部門が、それぞれの持っている実践というものをむしろ撤去して、境界線をなくした方がいいのかというそういう疑問と、そしてもう一つの私の夢であったのは、各部門を紹介するにあたっても、さらに歴史的な、あるいは地理的な側面というものを十分に説明をし、ビジターが全体的な流れというものが把握できるような、そういう展示の仕方をこの際考えるべきであったのではないか。ぜひそれがそのうち実現してくれることを Autre conséquence de cette toute puissance des conservateurs, chefs de département, les lieux que nous avons créés, qui étaient nouveaux, totalement nouveaux. 今このように各部門の学芸の長ですね、そういった人たちとの間。Pour des expositions temporaires. そしてまた全体の展示というものを新しくした。そして、いろいろな、常設でない非常設のいろんな展示というものも、大々的に新しく構想として展開しなくてはならない。sont trop étroits. しかし従来のそういった場所があまりにも狭かった。Une lutte de chaque instant pour tenter d'obtenir le maximum de surface pour des espaces qui, dans un musée, aujourd'hui, sont indispensables pour que ce musée vive et soit capable de présenter des événements différents chaque année. それぞれの部門がその十分に展示作品の価値というものを発揮できるようにするためにはスペースが必要であるということ。これによってその美術品というものが本当に生き生きと展示できるというものでありますし、そして常設展以外のものについてもその都度新しい作品を紹介できるようなスペースを確保するということは美術館にとって不可欠な役割であります。Par contre, nous avons obtenu gain de cause pour créer
un véritable auditorium qui est le lieu d'événements multiples pour faciliter la présence d'artistes contemporains, pour mieux accueillir les jeunes et notamment les enfants. 子供や若い人たちにも美術というものに関心を持ってもらうために講演会などを開く、あるいはそういう説明の場というものを設けるということで、オーディトリアムなども作ったということは斬新的であります。Je termine en disant ceci. 一つ申し上げたいことがあります。Le Louvre, c'est ce qui me réjouit, c'est que ce Louvre est une sorte de work in progress. ワーキングプログレスと、その常に前進するプロジェクトであるというのはこのルーブルであると思います。Il se métamorphose sans cesse. 常に変化している、常に変身しているルーブル。Et en particulier, ce qui est vraiment réjouissant, で、特に嬉しいことは、c'est ce que j'appellerais ce Louvre hors les murs. ルーブルというものが、その本来の壁を越えて、on crée un Louvre à Abu Dhabi, 例えばアブダビにもルーブルの別館ができるし、dont l'architecte est Jean Nouvel. ジャン・ヌーベルの作った建物であります。Et ce sera, je crois, une grande réussite architecturale et muséale. このプロジェクトも非常に博物館の建築的な側面においては画期的なものであると私は考えております。On a créé dans l'ancien bassin minier du Nord Pas-de-Calais à Lens un autre Louvre. そしてまた、ランスというフランスの地方都市でありますが、これは石炭の発掘が非常に盛んな地域でありますが、その地方にも、ルーブルの別館ができています。On l'appelle Louvre Lens. ルーブル・ランスと呼ばれておりますが、j'ai participé personnellement au choix de l'architecte. で、建築家を選ぶにあたって私は個人的にもかなり介入いたしました。J'avais spécialement souhaité que soit présente parmi les candidats Sejima. セジマさんです。彼女には絶対この、候補に上がっている建築家の中の一人として加わってほしいと考えました。De l'agence Sana. です。J'avais vu le très beau musée qu'elle a réalisé à Kanazawa. 金沢の、その瀬島さんの実現した金沢の美術館の建物、私が気に入っておりますし。Il y avait 7 ou 8 candidats différents. ですが非常に、その、金沢の実現したものも数年前にできたものであり。Nous avons réussi à imposer son projet, le projet de Sejima. で、瀬島さんのプロジェクトというものをサポートしまし C'est た。un projet d'une grande élégance. 非常にエレガントなプロジェクトです。Simple. シンプルです。Presque minimal. で、最低限のものしかないという感じです。Au service des œuvres. 要するに作品が主役でありますから。Qui est de plein pied dans la nature. で、自然の中に位置づけられて。Et alors, nous avons réalisé au Louvre Lens ce que nous n'avons pas réalisé au Louvre Paris. これで、ルーブルの、そのランスでできたルーブルには、そのパリのルーブルではできなかったことが実現できたんです。C'est-à-dire que nous pouvons réaliser là des événements qui associent les différents départements et les différentes périodes de l'histoire. ルーブルでは実現できなかったイベント、すなわち、いろいろな時代、そしていろいろなカテゴリー別の作品を集めて企画する、そういうプロジェクトが実現できるわけです。Par exemple, le premier grand événement portait sur la Renaissance. La Renaissance. Le premier grand événement portait sur la Renaissance. 最初のプロジェクトはルネサンス時代に関するものでありました。Et nous avons pu entremêler des œuvres de la Renaissance italienne, des œuvres de la Renaissance française, des œuvres de la Renaissance flamande, mais aussi des sculptures, mais aussi des peintures. Et ça a été une véritable révélation. このイベントにはイタリアの、あるいはフランスのルネサンス時代の作品、彫刻はもちろんのこと、いろいろなそのルネサンス時代の美術品というものを集めたイベントとして企画することができた。Je conclus sur le Louvre avec une transition qui me permet d'évoquer quelques points qui concernent le Japon. このルーブルに関しまして、それを日本の問題と考え合わせて最後にご説明したいと思いますが、
Alors on me dira, mais ça a coûté très cher, cette こ histoire. のルーブルのプロジェクトすごくお金がかかったんでしょうということがよく言われます。Oui, ça a coûté de l'argent. はい、もちろん高かったです。Mais je peux vous dire, mesdames et messieurs, que cet investissement, aujourd'hui, personne ne le regrette. 私が皆さんに強調したいのは、今日これだけの投資が必要ですとい Si うこ on とです。 raisonne en termes purement financiers, purement économiques, 経済的なあるいはその財政的な面だけを考えると、すごい投資額です。 cet argent public nous a été rendu au centuple. 非常に高い金額であります。公的な資金というものがここに投入される。しかし、それを思い切ってやったことによって、それが何倍にもなって戻ってくる。数百倍になって戻ってくる。Et d'abord en beauté, et la beauté n'a pas de prix. まず、美が改善される。美というものにはね、金額的な価値はつけられないものであります。En bonheur de découverte et de visite du Louvre, et cela aussi n'a pas de prix. そしてまた、新しいルーブル美術館を見に行くというこの幸せ感。これもお金に、金銭的には変えられないものであります。En visiteurs qui sont passés de 2 millions par an à plus de 9 millions aujourd'hui. ビジターの数も200万から900万に増えたという事実。Ce qui pose d'ailleurs quelques problèmes. これもさらに増えてます。En liberté aussi pour les piétons tout autour du Louvre, les autobus qui naguère enlaidissait le quartier peuvent accéder en sous-sol. そして、その改修前のルーブルの周辺には観光バスが、もう、列をなしていて、歩行者は、安心して散歩もできないという状況であった。それが全面的に改善された。これもお金には変えられない価値観であります。Évidemment, la splendeur retrouvée du Louvre est une source de tourisme exceptionnel. そして、ルーブル全体が見事に蘇ったという事実。これが非常に観光的な新しい資源として持つ役割。これも金銭的には単純に計算できないものであります。Ça me permet de dire quelques mots que vous m'avez demandé, Monsieur Fukuhara et Mesdames et Messieurs, sur le Japon. こういったことを考えて、福原さん、あるいは日本の皆さんに、ぜひ、十分にご検討していただきたいなと思う点がありますが、Je considère, c'est ma conviction personnelle, qu'un investissement pour la culture ou pour l'éducation ou pour la recherche, ce n'est pas une perte, c'est un gain. 私がここでぜひ皆様に、福原さんにも強調しておきたいことは、文化に対する投資というのは、教育あるいは研究に対して投資するのと同じであり、絶対やらなくてはならないものであるし、そうしてそれが何倍にもなって戻ってくるものであるということ。C'est un bon placement pour l'avenir. C'est un bon placement pour l'avenir d'une ville, d'un pays, d'une région. 一つの地域、一つの都市にとって文化に対して投資を行うということは、将来に対する一つの投機でもあります。Je connais dans le monde des centaines d'exemples de villes ou de pays ou de régions qui connaissent une renaissance économique grâce au nouveau visage culturel qu'ils donnent à leur ville ou à leur région. 一つの町が、一つの国が文化的に新しい顔を持つようになった。それが非常に経済的にも多くの波及効果を持っている。私具体的に100にもわたる例を挙げることができます。C'est une source d'attractivité, c'est une source aussi pour la jeunesse de découverte et d'élévation de leur pensée, de leur formation. 人を引きつける。そして若者にとっては新しい発見をする。そのような効果があるのが文化プロジェクトなんです。Il n'y a pas d'investissement aussi peu coûteux et aussi rentable à la fois. これほどわずかで済む投資で、これだけの大きな効果を持つ投資というものは他にはないはずです。Alors, je n'ai pas de compétences particulières pour parler du Japon, mais
Tout à l'heure, je vous ai dit que on ne pouvait comprendre cette aventure du Grand Louvre qu'en raison de circonstances exceptionnelles. 日本について私十分な知識を持っていないので、日本についていろいろな助言をするような立場にはありません。冒頭で申し上げたように、今回の、このルーブルのプロジェクトというのは一つの冒険でありました。しかしこの冒険を可能にしたのは、その当時のいろいろな政治的な情勢も当然あったわけであります。Je dirais que l'organisation de Jeux Olympiques à Tokyo en 2020, c'est une circonstance exceptionnelle. 東京が2020年のオリンピックを迎える都市として選ばれたということ、これも非常にいいチャンスだと私は考えます。Si j'étais japonais, mais même comme non japonais, je rêverais que ce ne soit pas seulement des jeux sportifs, mais que ce soit l'occasion pour susciter un peu partout à travers le pays des initiatives culturelles, des équipements qui, j'en suis convaincu, donneraient du Japon une image encore plus brillante, encore plus vivante, encore plus attractive. 私、日本人ではありませんが、しかし、非日本人として、私はこのオリンピックというのは単なるスポーツイベントではなく、このオリンピックというものが、新しい文化の、そして新しい文化的な施設を実現する一つのきっかけになるんだということ、我々が望んでいる一つのそういう希望を助けとなるのがこのオリンピックだということを強調したいと思います。Le Japon a tous les atouts pour accomplir de tels exploits. 日本の方々には、スポーツのイベントを文化のイベントにもするという力を持っておられるはずであります。Des architectes exceptionnels. 非常に素晴らしい建築家をお持ちです。Je pense bien sûr à Tadao Ando, 安藤忠夫さん。Sijima, mais aussi à d'autres architectes dont tout à l'heure, pardon? Kengo Uma, qui a réalisé en France, Monsieur de Montferrand tout à l'heure vous en parlera, 熊健吾さん、フランスでも活躍です。centre d'art contemporain tout à fait remarquable. 非常に現代建築で見事なプロジェクトを実現されておられる熊氏。Et j'en oublie beaucoup d'autres. いろいろな名前、多くの建築家を知っておりますけど、ちょっと名前が浮かびませんが、知っていることは事実です。Des artistes, des peintres, des photographes, des cinéastes, des sculpteurs, bon, c'est un pays d'art et de culture. 日本はまさしく文化と芸術の国、多くの建築家のみならず、映画制作者とかあるいはC'est un pays de raffinement. 絵画の方の専門の方、あるいは彫刻の方など、いろいろな方が素晴らしい才能をお持ちである。Alors, je crois comprendre que il y a une petite difficulté, une petite originalité, disons, qui ne rend pas toujours facile au Japon la réalisation de grands investissements culturels. 文化に対して多くの投資を行うという、そういうことを日本が積極的に進めるにあたって、もう少し工夫が必要なんではないかと私は考えます。C'est que d'un côté, l'État, par tradition, intervient peu pour la culture. まず国が文化に対してはそれほど積極的な介入はしない。La différence de pays comme la France qui, au contraire, une tradition, j'allais dire monarchique. これは例えばフランスと比較すれば、フランスは歴史的に、王様とかあるいはそういう国の君主さえもが文化的なプロジェクトに深く関与してきた。そういうような状況とはちょっと日本は違うかもしれません。D'un autre côté, je crois comprendre aussi que la loi fiscale japonaise n'est peut-être pas assez encourageante pour les investisseurs privés. そしてまた民間の dans le domaine de la culture. 民間のその部門が文化に対して投資を行う際に税制上の優遇措置などがあるいは我が国などに比べてそれほどまだ優遇されないのかもしれません。Et dans les pays anglo-saxons, je pense aux États-Unis et en Grande-Bretagne, il y a un encouragement
auprès des entreprises ou des particuliers à investir massivement dans des musées, des universités, des centres d'art. それに対しましてアメリカとかイギリスなんかでもアングロサクソン系の国々でも見られるんですけども、企業が、あるいは民間の企業が、あるいは個人が美術館とか、あるいは文化に対して、あるいは大学のいろいろな活動に対して支援をするということに対しては、税制的にもいろいろな優遇措置ができている。Par exemple, je crois que la New Tate à Londres a été ロンドンのニュー très largement financée par des particuliers. これなどは非常に個人の積極的な支援があって実現できたプロジェクトと思います。Si je ne dis pas de bêtises, et excusez-moi si je commets une erreur, のはずです。私にもし、間違いがなければ。il me semble que votre conférence, votre réunion pourrait contribuer à exprimer ce sentiment auprès des hautes autorités politiques japonaises, leur demander de faire un choix. Ou bien l'État se décide à investir davantage par son budget national, ou bien il encourage par la fiscalité les entreprises privées et les particuliers à réaliser des équipements culturels. Et peut-être que, à l'occasion des Jeux Olympiques, il peut y avoir des décisions d'exception. ですから、今回のこの皆さんのこのシンポジウムでありますけども、これも一つの重要な機会として、日本はこれから文化的な政策に対してもっと積極的な対応が絶対必要であるのだということを強く強調され、国がもちろんいろいろと新しいプロジェクトに関与していくということは期待したいことであるけれども、しかし民間の力というものも当然もっとうまく活用できるような姿にすべきであろうと。そのためには税制上の優遇措置ということを実施することによって民間の力が十分に発揮され、国ができない部分にまでも文化に対してのいろいろなプロジェクトの実現ということにつながっていくことであろうと。そしてそれを一つの重要な新しいスタートとして、きっかけとなるのが2020年の東京オリンピックではないか。ですからこのイベントをうまくぜひ活用すべきであると思います。それが文化の高揚に当然つなげることができるはずであります。À événement exceptionnel, mesure exceptionnelle. オリンピックが非常に例外的な重要なイベントであるのならば、この重要なイベントを文化の重要な新しい発展のきっかけにしてほしい。Et comme on le sait, parfois l'exceptionnel dure. そのための一つのスタート時点であります。Voilà, je ne sais pas si j'ai abusé ou non de votre patience, je ne sais pas si mon temps de parole est épuisé lui-même. 私のお話を聞くには非常に忍耐力が必要であったのかと思っておりますけれども、一応私言いたいことは。Si vous m'autorisez un dernier mot, je ne sais pas si j'ai épuisé mon temps de parole. 時間はどうですか？ちょうど時間ですか？Ah, vous avez encore 18 minutes. Combien? 18. Ah, c'est merveilleux, ça. 素晴らしい。18分も残ってる。Mais il n'y a pas place pour des questions. 質疑応答はないんですか？ Ou des objections. あるいは反対意見などあればぜひ。Bon. Donc je suis un dictateur absolu. では私が独裁者として最後まで喋っちゃっていいんですか？ Oui, on peut inviter la salle à poser. Ah, très bien. Non, un dernier mot, simplement. 一つその前に一言。avant de laisser la parole. 質疑応答になる前に一言だけ付け加えます。Il y a mille et un trésors au Japon. もう日本には何千にわたるその宝物がいっぱいあるんです。Et il y a des trésors en particulier qui auraient disparu si les pouvoirs publics n'avaient pas décidé de les sauvegarder. で、いろいろな、たくさんの数えきれないほどの宝物が日本にはある。そしてそれを、行政が、政府が何らかの介入をしないと、その宝物が消滅してしまうという危険性も当然ある。Et je pense en particulier à cette merveille des merveilles qui s'appelle le bunraku.
文楽という本当に見事な、芸術の中の芸術と私が位置づける文楽であります。Ils ont failli mourir après la guerre. 戦後、この文楽がだんだんと衰退してしまった傾向がありました。Et je crois que c'est la municipalité d'Osaka qui les a, これを大阪の行政が、qui a empêché leur disparition. 文楽をなくしてはいけないということで立ち上がったと聞いております。Et quelle splendeur, quelle beauté, quelle merveille. 文楽素晴らしいです。あんな見事な舞台芸術は他にないでしょう。Et sûrement il y a partout à travers le Japon d'autres bunraku qui méritent protection et で、何も大阪の文楽でなく、他の地方都市にも文楽がいろいろと残っていると聞いております。それもなくしてはいけません。on me dit même, je ne sais pas si je me mêle d'une histoire qui ne me regarde pas, あるいは日本のことに関与するなとおっしゃるのかもしれませんが、qu'à quelques pas d'ici, ここからそれほど遠くないところに、le musée d'art moderne de Kamakura, 鎌倉近代美術館があります。qui a été construit dans les années 50 peut-être, 1950年代ぐらいにできたもんですか？ et qui a fait l'admiration de Le Corbusier, コルビュジエが非常に絶賛しました。risque de connaître une difficulté ところがなんかいろいろ問題があるということであり en ます。 raison de la... Ah, vous connaissez, très bien. 皆さんご存知なんですね、その反応を見ると。Je n'en dis pas davantage. じゃあもうこれ以上やめましょう。Donc, protégez-le. ぜひ、あれをなくさないように頑張ってください。Bon, on pose les questions? Oui. はい。では、もしご質問のある方があればどうぞ。Un courageux au fond. 奥に勇気のある一人がいました。すいません、日本語でよろしいでしょうか。Je pose ma question en japonais. 行政にというものは、投資に対して必ず数字で返してこいというのは、おそらく東西ということも同じだと思うんですね。いくら投資したらいくら戻ってくるか。はい、それが唯一の判断基準であるように思います。で、それに対して、ルーブルでは、無形のものが戻ってくるのだというのはどういうふうに説得されたんですか？それをちょっと。Alors, dans le cas du Japon, lorsqu'on dit, voilà, il y a un projet culturel et on contacte l'administration, celle-ci répond tout de suite combien ça coûte et combien ça va nous revenir. Enfin, il y aura combien d'augmentation de rentrée à la suite de cet investissement. C'est toujours avec des chiffres qui décident un projet est rentable ou pas. S'il y a des retombées positives et de quelle importance. Et dans le cas du projet du Louvre, c'était donc un projet qui coûte cher, mais c'est surtout la partie immatérielle qui a poussé le gouvernement français à se lancer dans ce projet. Comment êtes-vous arrivé à convaincre le gouvernement que ce ne sont pas des retombées pécuniaires qui comptent, mais c'est tous les éléments immatériels qui sont importants? Bon, c'était une époque peut-être différente. 時代が今とはちょっと違ってたかもしれません、ルーブルの時は。Avant même que François Mitterrand et ses amis accèdent aux responsabilités nationales. 社会党政権がミッテラン大統領によって実現する前に、nous avions travaillé, réfléchi, et dans notre conviction, dans notre programme, la culture figurait comme une exigence, je dirais, presque politique, une exigence morale, une exigence de civilisation. この社会党政権になる前から文化というものに対して我々は強い信念というものを持っていた。すなわち文化というものは絶対に必要である。文化なしに一つの国というものは、考えられない。すなわち文化に対する我々は道義的な責任もあるんだという認識が非常に強かったということが背景としてまずあります。Nous étions portés, il est vrai, par
dans nos comités de soutien par de nombreux artistes, de nombreux intellectuels. もちろんいろいろな知識人とか、あるいは芸術家などからのこういった考えに対するサポートというものは常にありました。Et peut-être aussi les choses s'expliquent par le système constitutionnel français. また、フランスの憲法を一つのまたベースとして考えることもできるかもしれません。Ce système présidentialiste. すなわち、フランスの憲法というのは大統領に全面的な権限を与えている。Qui fait qu'un président peut avoir la volonté de marquer son règne par quelques actes forts. すなわち、憲法によって大統領は、一つの決意を持って重要な大々的な計画というものをその指導することができるようなそういう憲法の文言となっております。Mais ce n'est pas automatique. しかし全てが自動的に簡単にそういうプロジェクトの実施につながるものではありません。Monsieur Pompidou a réalisé ce centre que vous connaissez qui porte son nom. ポンピドゥセンターというものが実現しましたが、これを作るにあたっても、ポンピドゥ大統領。Giscard d'Estaing a été à l'origine du musée d'Orsay, même s'il ne l'a pas achevé ni suffisamment financé. ポンピドゥ大統領のいろいろな介入があったことはもちろんでありますし、そしてオルセイ美術館についても、完成まではいなかったとしても、ジスカル・デスタン大統領の関与が深くあったということも、Monsieur Chirac s'est décidé, à la fin de son règne, à donner naissance à ce musée du Quai Branly pour les arts premiers. ブランリーのプリミティブ博物館の実現にあたっては、シラクさんもその大統領としての最後の部分において重要な役割を発揮しました。L'actuel président français qui s'intéresse beaucoup à ces choses, pour le moment, n'a pas suggéré telle ou telle réalisation d'envergure. 現大統領でありますけれども、今のところ、その前任の大統領たちが行ったような大々的なプロジェクトをこう感じさせるような方針はまだ示しておりません。Mais cela viendra peut-être. そのうち来るのかもしれませんね。Disons-le, bon, François Mitterrand était assez particulier. ミッテラン大統領の場合には、特別であったということも言えるぐらい確かに思い切った文化政策でありました。Et j'ose dire que j'étais moi aussi un peu particulier. で、私もちょっと変わってたと思います。変わった人間だ。Donc, pardon, nous formions une sorte de duo détonnant, on peut dire. 非常にこう、反響の強い、いろいろと、発言をする、大統領と文化大臣、デュオをなしておりました。Nous avions l'un et l'autre la conviction que nous devions profondément changer la vie culturelle, la vie intellectuelle, la vie artistique. Non pas pour la dominer, non pas pour la régenter, mais pour la libérer au contraire. すなわち私たち二人は、文化に対して、そして知的ないろんなプロジェクトに対し、また芸術的なプロジェクトに対し、これを絶対推進しなくてはならないんだという二人で強い信念を持っていたということが、当然この文化政策の中の背景にはあったと思います。C'est réellement profondément un projet, je répète, de civilisation. En même temps, disons-le. 文化政策が、Nous sommes des êtres humains. 文明にもつながるプロジェクトである、シビライゼーションであるという信念がありました。Nous voulions marquer notre temps. 我々の時代を一つの重要なイベントでもって特徴づけなくてはならない。En espérant le marquer positivement. もちろんその、いい意味において一つの時代の画期的な、Par rapport à ces décideurs japonais dont vous me parlez, c'est très difficile. Il faudrait leur tenir un langage. じゃあ日本のリーダーに対してではどういうことを言ったら彼らが納得するのか。Qui consisterait à leur dire, mais
Pensez au futur. Pensez à l'avenir. 未来についてもっと考えてほしい。今の Pensez au Japon de demain. ことではなく、明日の日本、将来の未来の日本ということにもっと考えを持っていくべきだと。Si vous faites des calculs d'apothicaire, le Japon ne pourra pas redevenir une grande puissance culturelle. お金のことばっかり考えて、これだけ投資したらどれだけ見返りがあるのかという、そういう計算ばかりでは、日本がかつて持ってたような文化が非常に国の花となっていたような時代を再現することは難しいでしょう。Alors qu'il y a dans votre pays de telles possibilités, de tels talents, de tels trésors. たくさんの才能があり、たくさんの文化的な遺産を持っている。Bon, alors actuellement, beaucoup de choses viennent du système privé. これをもっと活かすべきであるし、で、当然民間の力というものも絶対必要であります。Vous avez par exemple un cinéma d'animation l'un des premiers du monde. 特に、アニメーションなどでは日本は本当に世界のトップを行く技術と J'ignore si la puissance publique l'aide ou non. 芸術性を持っています。その日本のアニメーション芸術に対して民間の支援があるのかどうか私は知りません。宮崎。Le grand cinéaste Miyazaki, qui présente en ce moment son dernier film en Europe, bon, est un génie. 宮崎さんなんも非常に天才ですね。最後、今、引退前の最後の作品がフランスに紹介されてますが。Le renouvellement, la continuité. このアニメーションというのも一つの重要な芸術として、彼が築いたものがそれで終わるのではなく、継続性というものをやっぱり保っていかなくてはいけないと思います。Non, il y a beaucoup de domaines dans lesquels vous êtes les premiers. 日本がナンバーワンである世界でトップを行くものはいろいろあると思います。Pardon, peut-être que vous l'aimez pas tous, mais les mangas sont très appréciés en France. 嫌いな人もいるのは当然でしょう。漫画なども世界のトップですね。C'est considéré en France comme un art véritable. 漫画というのはフランスでは重要な芸術の一つの部門として位置づけられております。Bon, alors il n'y a pas de recette, comment disons, toute faite pour ce genre de choses. 今のご質問に対してこうやったらいいんじゃないんですかという一言で言えるような回答はないと思います。Votre initiative d'aujourd'hui, ces jours-ci, peut contribuer à cette prise de conscience. で、こういったセミナーを開くというのも一つのイニシアティブとして、文化のさらなる活性化ということにつながるということも当然考えられます。Le Japon est un grand pays non seulement par son histoire, sa langue, ses paysages, aussi ses institutions culturelles ou éducatives. 日本は歴史的にも非常に優れた国であるし、そして日本語という素晴らしい言語を持ち、文化的にも芸術的にもいろいろな世界の注目を浴びるような作品をお持ちであります。C'est profondément un pays de culture. まさしく日本は文化の国と言えます。Donc je crois quand même que vous avez entre les mains cet argument des Jeux Olympiques. もう一度、もっとオリンピックをうまく活用することを考えましょう。J'imagine que l'État va faire un grand effort pour les équipements sportifs. スポーツ設備を作ることには、国はいろいろお金をかけるでしょう。Demandez que, je ne sais pas, que 10% du budget des équipements sportifs aillent aux équipements culturels. スポーツ施設を新たに作るのに、いろいろな投資が必要である。その少なくとも1割は文化施設に当ててほしいという要求を出したらどうでしょうか。Et ce sera une fabuleuse propagande pour le Japon. Le jour où tous les visiteurs viendront pour les Jeux Olympiques, ils verront en même temps d'autres musées, d'autres réalisations culturelles, ils assisteront à des représentations ou à des, bon, et verront un Japon sous toutes les couleurs, sous toutes les lumières. オリンピックを契機に多くの外国人が日本にやってくる。そうすると、スポーツ施設だけでなく、日本には非常に素晴らしい美術館がある。あるいは舞台芸術の素晴らしい公演をやっている。そういうことをオリンピックだけでなく、別の角度からも見てくれる外国人が当然いるでしょう。Donc si ce que
je suggère, se réalise, ce ne sera pas une perte d'argent, ce sera un gain en influence, un gain en prestige, un gain en beauté, un gain en bonheur de vivre. 私が提案したスポーツ施設に対する投資の1割を芸術に当ててほしいということ。もしこれが実現すれば、当然それは十分な見返りとなって、技術の面でも、プレスティージの面でも、また日本美術の面においても、日本の文化の面においても、いろいろな面において、多くの見返りを生むに違いありません。Y a-t-il d'autres questions? 他にまだご質問ありますか？上田と申します。はじめまして。日本にはですね、韓国、お隣の中国、シンガポール、香港等はですね、その現代芸術に関して、その非課税という、そういう優遇されたものがあるんですが、日本は実はこんな大国でありながら、実はそういった芸術に対する優遇税ってほとんどないんですね。で、韓国では例えばビルを建てたらその 1% を芸術作品を買ってくださいとか、相続税を現代芸術買うと非課税にするといった、そういった優遇税があるんですが、フランスにはそういった税制、もうランチでお忙しいと思いますけども、簡単にわかるような税制がありましたら教えてください。Sur les questions des avantages fiscaux, dans le cas où on achète des œuvres d'art contemporains, où on participe à des projets de réalisation contemporaine, c'est le cas pour la Corée du Sud, pour la Chine, pour Singapour, dans ces pays qui entourent le Japon, il y a effectivement un système d'exemption d'impôts lorsque on achète ou on participe à des projets de l'art contemporain. Est-ce que en France aussi, il y a des avantages fiscaux qui sont accordés même à des particuliers qui participent dans ce genre d'opération? Oui. Non, disons que c'est un changement heureux, si vous voulez. C'est que d'un côté, il y a une politique publique assez volontaire, même si depuis quelques années, le budget de la culture a un peu diminué. フランスの場合をご紹介いたしますと、幸いにして非常にパブリックの面においても国が積極的にこの文化に介入しているということ。残念ながらしかし文化予算というのは、一時は非常に増えたんですが、最近はむしろ減る傾向にあるということは残念なことであります。Mais il y a aujourd'hui des lois qui encouragent sérieusement, solidement, soit les particuliers, soit les entreprises à participer au financement de la culture. しかし、ちゃんと法律ができておりまして、個人や、あるいは企業が積極的に文化的ないろいろな、政策に加わって、それに対する優遇措置が与えられるようにという、ちゃんと規定があります。Ce sont des lois relativement généreuses. かなり非常にその優遇措置も潤沢な内容を持っております。Par exemple, ça existe depuis 81. C'est moi-même qui l'ai proposé. 優遇措置として1981年のものがあって、これは私が提案して実現した優遇措置でありますが。Les œuvres d'art ne font pas partie du patrimoine qui peut être imposé. すなわち、遺産相続の際に芸術品に対しては、相続税を課さないという措置であります。Et par ailleurs, il y a dans beaucoup de domaines toute une série de mesures fiscales, par exemple pour l'encouragement au financement des films, ou au financement d'œuvres de télévision, ou à l'achat d'œuvres d'art. Franchement, je crois que la législation fiscale française aujourd'hui est l'une des plus avancées, je crois. 私、今日において税制に関するフランスの法律というのは、世界でも非常に優れた内容を持ったものだと思います。例えば、映画の制作だとか、テレビ作品の制作、その他、いろいろ芸術品に関するプロジェクトに対する融資などを行う際には、税制上のいろんな優遇措置を予定しているということにおいては、大変優れた内容を持った法律が整備されていると自負しております。Mais ça ne veut pas dire nécessairement que ça entraîne automatiquement des dons importants. Je crois que la mentalité collective, ça compte beaucoup aussi. Et là, il faut reconnaître que
nos amis américains, et nos amis anglais, mais surtout américains, dans leur culture profonde, indépendamment des lois fiscales, considèrent de leur responsabilité ou de leur histoire de donner de l'argent à des universités, à des musées, etc. だからといってフランス人全部が非常にこういった行為に対して積極的であるということもないんですが、例えば遺産相続の際に現物供与でもって文化的な作品を、税金の代わりに供与するという、そういうことが盛んに行われているかというと、期待しているほど積極的ではない。むしろアメリカとかイギリスなどの方が、例えば大学に寄付するとか、あるいは美術館に寄付を行って、そして遺産相続の際にも、優遇措置の供与を受けるという、そういう行為については、アングロサクソン系の人たちの方が積極的であるような気がいたします。C'est-à-dire, au Japon, vous avez aussi des particuliers ou des entreprises qui font un grand effort. 日本でも個人とかあるいは企業など文化政策に積極的なところもあるでしょう。Et je crois qu'il faut féliciter la fondation de M. Fukuhara 福原さんなどもその代表的な人物だと思います。d'accomplir ce travail magnifique qui est entrepris. はい、福原さんが素晴らしい文化に対する、いろいろな活動を展開したということも重要な、側面です。Et je veux lui redire pour terminer notre admiration, notre respect et notre gratitude. そのような意味において私は心から、福原さんに敬意の念を表し、そして、そのような文化に対する関心をお持ちいただいていることに感謝の意を表します。Merci.